anche con il piede Cioè, devi fare solo il pazzesco Cioè, devi fare solo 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 8-4 9-4 10-4 10-5 10-6 10-7 11-7 11-8 12-8 12-8 13-8 13-9 14-9 14-9 15-9 15-9 16-9 16-9 Grazie a tutti. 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 1-0. 1-0. 2-1. 4-2. 5-2. 6-2. 6-3. 6-4. 6-3. 6-3. 6-5. 6-5. 6-5. 6-5. 6-5. 7-5. 7-5. 8-5. 9-5. 10-5. 10-5. 6-5. 10-6. 10-6. 10-6. 10-7. 10-7. 10-8. stop. 10-7. 10-8. 10-7. 10-8. 10-7. 10-8. 10-8. 10-8. 10-8. 10-8. 10-8. 11 a 8 12 a 8 12 a 8 12 a 9 13 a 9 14 a 9 15 partita 15 partita 16 partita 16 partita Grazie a tutti. Grazie a tutti.